Yaakov ben Kalila ve'Ari, Devorah Rachel, Malka bat Sarah, Leib Yisrael ben Zipporah, Eliza Meira bat Leah, Tzivia bat Chana, Sarah bat Chaya, Chanuk Yitzchak ben Sarah, Sarah bat Shendel, Raphael ben Peril, Chaim Yitzchak ben Gittel Fagel, Elijah Avila, Yafa Fega bat Zisalabina, Mabel Tannenbaum, Kathy Berlin, Philip LaMancha, Irene Janet Locker, David Samuel Ben Chaim Beryl, Joanne Cameron, Chana Schiffer bat Moshe Bluma, Ruben Ben Shmuel, Avram David Ben Liba, Robert Isser, Miriam Daniela bat Moshe Bearelli, Phyllis Keller, Kathy Stevenson, Malka bat Elich, Daniel Ben Yisrael, Azi Yitzchak Ben Eliezer Shammai Halevi, Vilavi Tzameret, David Ben Esther Ve'ezra, Iber Yitzchak, Sam Kaplan. Is there anyone? Yes. Thank you, Bunny. Prayer for healing. We also want to offer prayers for healing for all those who are suffering from COVID and the medical professionals who are taking care of them. There is an uptick, and I pray that we heal from this both spiritually and physically. Join with me in singing Mi Sheberach. Mi Sheberach Avotenu Mekor HaBracha Leimotenu. May the source of strength, who bless the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say Amen. Mi sheberach imotenu mekor habracha leavotenu. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say Amen. Refuah shlema min hashamayim, may healing be at hand. We turn to Mourners Kaddish on page 30. Mourners and those observing a yurtzeit, please rise. Yit gadal ve'yit kadash shemei rabbah be'alma divrach irute ve'amlich malchute b'chayechon uvyomechon uv'chaye dechol Beit Yisrael ba'agala uvizman kariv v'imru amen. Yehi shmei rabbah mevorach le'olam l'olmei omaya. Yitbarach ve'yishtabach ve'yipa'ar ve'yitromam ve'yitnaseh ve'yitadar ve'yitalev ve'yitalal shemei dekudsha brichu le'ela min kol birchata v'shirata tush b'chata v'nachamata damiran be'alma ve'imru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen. Oseh shalom bimromav hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'al kol yoshvei tevel ve'imru amen. I do notice that you're here. We will be announcing the yurtzeits later, and we don't always do memorial prayers on Friday night, but you're here in memory of your mother, grandmother, right? Doris Rousseau, right? What was her Hebrew name? Can I give a memorial prayer in her memory? אדון עולמים שוכם במרומים אמצי מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים לנשמת דורס רוסו שהלך לעולמה בגן עדן תהי מנוחתה אנא ברחמים אסר בצר נפך לעולמים וצור בצור החיים בנשמתה אדוני נחלתה ותנוח בשלום המשכבה ונאמר Amen. May her memory be for a blessing. It gives her such honor that you came in her honor tonight. Thank you. We continue with our Aravit service.
which can be found, I believe. Oh, wait, maybe not. See, I need a rabbi to call pages. Yes, page 39a, we rise for Baruch. Ya la ya la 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 la, ya la la ya la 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 la, ya la ya la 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 la, ya la la ya la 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 la, ya la la ya la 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 la, ya la la ya la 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 la, ya la la ya la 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 la. Baruchu et Adonai HaMevorach, Baruch Adonai HaMevorach Leolam Vaed. Ya la la ya la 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 la, ya la la ya la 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 la, ya la la ya la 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 la, ya la ya la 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 la. You may be seated. Baruch atah Adonai, our God, sovereign of time and space, whose word brings the evening dusk, whose wisdom opens the gates of dawn, whose understanding changes the day's division, whose will sets the succession of seasons and arranges the stars in their places in the sky, who creates day and night, who rolls light before darkness and darkness from the light. Umavir yom umevi laila, umavdil ben yom uvein laila, Adonai tzevaot shemo, El chai v'kayam, tamid yimochalenu leolam vaed, Baruch atah Adonai, Amari v'aravim. Page 40. With timeless love, you have loved your people, the house of Israel. Ahavat olam, Beit Yisrael, Amcha havta, Torah u'mitzvot, chukim u'mishpatim, Otanu limadeta, al kein Adonai Eloheinu b'shachvenu, uvkumenu naziach bechukecha, v'nismach b'divrei Toratecha, uv'mitzvotecha leolam vaed, ki hem chayenu, v'yorech yameinu, uvahem nege yomam v'layla, yomam v'layla. V'avatecha al tasir mimenu leolamim, Baruch atah Adonai, ohev amo Yisrael. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. V'ahavta et Adonai Elohecha b'chol levavcha u'b'chol nafshecha u'b'chol meodecha, v'hayu hadvarim ha'ele asher anochi mitzavecha hayom al levavecha, v'shinantam levanecha v'dibarta bam, v'shivtecha b'veitecha u'v'lechtecha v'aderech, uv'shochbecha uv'kumecha, u'kshartam leot al yadecha,
והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והם שמעו את תשמעו. Adonai Elohechem Emet. Page 43. God brought Israel from its midst to lasting freedom and led them through the divided water of the Sea of Reeds. God's children beheld the power of the divine. They praised and acknowledged God's name. We turn to page 44. Then Moses, Miriam, and the people Israel joyfully sang to you, "Who is like you, Adonai, among the mighty? Who is like you, adorned in holiness, revered in praise, working wonders?" ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ויאמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה נורא תהילות אוסף אלה מלכותך ראו בניך בוקע ים לפני משה זה אלינו ואמרו זה אלינו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כיפת אדוני את יעקב וגילו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני God Israel. Allow us, Adonai, our God, to sleep peacefully. Awaken us to life, O Sovereign. Spread over us your canopy of peace. Restore us with your good counsel and save us for the sake of your name. Shield us. We turn and join our voices on page 45 with Hashkivenu. Hashkivenu, Adonai, Eloheinu, leshalom, leshalom. Hashkivenu, Adonai, Eloheinu, leshalom, leshalom, ve'hamidenu, malkeinu, lechaim, chaim, ufros aleinu, sukkot, shlomecha, shlomecha. When I lay down at night, when I rest my head, oh God, watch over me. And when the morning comes,
צאתנו בואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הפורש סוכת שלום עלינו כמו ישראל, ועל ירושלים. We rise for Vishamru on page 46. The people Israel shall observe Shabbat, maintaining it as an everlasting covenant throughout all generations. Vishamru v'nei Yisrael et ha-Shabbat, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברך חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל, בגלה בגלה ובזמן קריב יאמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה. יתברך יתברך וישתבח ויברא ויתרומם ויינשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי קודשא בריחו לעילא מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמא ויאמרו amen. Our silent meditations are found on page 47, the words in the Siddur, or the words in our hearts.
ועל כל ישראל עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ויאמרו אמן ויאמרו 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 amen. We turn to Kaddish Shalem, page 54. יתגדל ויתקדש שמי רבה ועמד דברי חירותי ומלך מלכותי בחייכון ובמכון ובחית כל בית ישראל בגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה יתברך יתברך וישתבח ויפאר ויתרומם וינשא ויתהדר ויצלח ויצלח שמי קודשא בריחו לעילא מן כל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה דמירן מעלמא ואמרו אמן. תתקבל צלטון ובעלותון זכור ישראל קדם אבוהון וישמעי ואמרו אמן. יהי שם רבה מן שמיים וחמלין ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו amen. Amen. We rise for Kiddush. No kids for grape juice, but I guess we're all kids at heart. Savri Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho b'ahava uvratzon hinchilanu zikaron למעשה וראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ושבע קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. L'chaim, to life. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסר הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובה מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו, כך כתוב בתורתו. וידעת היום בהשבותה אל לבבך, כי אדוני הוא
כי המלכות שלך עולמי תמלוך בכבוד, ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך. ביום ההוא, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו echad. You may be seated. Today we remember the yortzites of Pauline Malko, Sydney Cohen, Doris Rousseau, Fanny Cohen Snitz, Lawrence Riley, David Lafkowitz, Morton Edelstein, Julia Brodowski, Max Gartner, William Givner, Scott Fuchs, Alfred Serber, Tessie Schifrin, Oscar London, Martha Carlin, David Finkelstein, Frida Firstman, Jacob P. Friedman, Sidney Zeichner, Sidney Shubin, Richard Michael Baker, Jill Estroff Young, Jerry Rinder, Harold Garten, Chaim Seigler, Nettie Brenner, Irving Weissman, Rita Aronoff, Minnie Biber, Edith Rossman, Dickie Shapiro, Simon Perlin, Charles Meltzner. We also express our deepest condolences to those who are still in Shiva and Shloshim, to Barry Perlmutter for the passing of his mother, Pearl Perlmutter, to Josh Levine for the passing of his father, Robert Levine, to Bibi Speisman and Nancy Koblenz for the passing of their wife and sister, Carol Speisman, Stuart Siegel for the passing of his wife, Pam Siegel, Maureen Brody for the passing of her mother, Shirley Noble, to Sari Rosenberg and family for the passing of her mother, Toby Mickey Stern. Those observing a yortzeit and in mourning, please rise for Mourner's Kaddish, page 58. Yit Gadal ve'yit Kadash Shemei Rabbah, Be'alma divrach hiruteh v'yamlich malchuteh, B'chayechon uvyomechon uv'chayei dechol Beit Yisrael, Ba'agala uvizman kariv v'imru amen, Yehi Shmei Rabbah mevorach le'olam l'olmei omaya, Yitbarach ve'yishtabach ve'yipa'ar ve'yitromam ve'yitnaseh, V'yitadar, v'yitaleh, v'yitalal, shemei dekudsha brichu, le'ela min kol birchata v'shirata, tush b'chata v'nechamata da'amiran be'alma v'imru amen. Yehi shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Shabbat shalom. We call on our president, Teresa Brenner, for announcements. Thank you, Cantor. Shabbat shalom and happy New Year's Eve of 2022. Thank you to those of you joining us this evening here in services and on live stream. Thank you, Cantor Lissick, for services this evening, and to Sean Seifert for his audiovisual support. Rabbi Wolk and Cantor Lissick will be with us next weekend, but join us tomorrow morning where Cantor Lissick will lead us in Shabbat morning services. And then this week, coming up, Rabbi Wolk will have Jews and Brews starting again on Thursday, January 6th at 10 a.m. On Saturday at 4:45, Torah Tots will have Pajama Dala with Miss Debbie for story time. Registration by January 4th. And on Sunday, January 9th, Alan Jonathan, our Director of Youth, will be holding a 5-minute challenge for 3rd through 5th graders with games and prizes. RSVP for that event by Wednesday, January 5th. And if you have a child or grandchild interested in Jewish summer camp, Temple Israel has summer camp scholarships available. The Bela and John Pransky and the Shai Richardson Camp scholarships
are available to our congregants, and we encourage all families to apply. Applications are due by January 31st. For information about all of the above programs, you can see your weekly email or go to templeisraelnc.org after Shabbat under programs or summer camp scholarships. And then on Wednesday evening, starting in February, Rabbi Kornsgold, Director of Congregational Education, will be teaching a lifelong learning session, Introduction to Judaism, in collaboration with the Miller Introduction to Judaism program at the American Jewish University. This class is open to all members of our community and our congregants, so please consider listening and learning with members of your Temple Israel family under Rabbi Kornsgold's tutelage. Please see your weekly Shabbat announcements, weekly email blast, and our website for upcoming religious services, educational, social, and tzedakah opportunities for congregants of all ages. Shabbat Shalom, and wishing all of us an even happier 2022. Thank you, Teresa. We conclude our service on page 5 with Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Mimelech Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Mimelech Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Ay, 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 Boachem, the Shalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Mimelech Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu, Baruch Hu, Nil Shalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Mimelech Malachei HaMelachim, Kadosh Baruch Hu, Baruch Hu, Nil Shalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Mimelech Malachei HaMelachim, Kadosh Baruch Hu, ay, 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 Tzidchem l'Shalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Mimelech Malachei HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Shabbat Shalom, Happy New Year, stay safe and healthy, and we'll see you tomorrow. See you next year.